Ухуклинг регионар социально-экономической сайдыларын сылыңырдағы түміктері тақсалдар. Бәғай Южно-Сахалинскайға дойду президентін баламочная Юрий Трутнев салайытынан округтағы сәбет мұня болла. Бұқыр сүйіге Чукотка, Сахасире, Камчатка, үшігей көрдірулі әқтірі білетінне. Сылыңыра кем устата промышынның орын тахары көрдірі тәсіз бес сылай төт дәхетей бірген бол бұд. Юрий Трутнев салғы регионарға социальный тағымы көтеғуге экономиканы өссі тұпсарар еддінернетті. Сыл түмігінен бастыңы региону талыға миграционный турук инвестиция. Сыны келлері онына балабай продукты көрдерді. Сыналыға деді.